Agba gie ghẹ ọse, akọn gie iwurria o. Akọn gie o, ye iwurria. Ọ wa yi, ẹ ma ya fian ọkan ne ọ gha rrọọ. Ọ wa yi, a gba ka ye ọkan ni. A ghi gba ka ye, ma na werriẹ ọkan ni. Ẹ ọ zẹ wẹ ima mẹ fi mu ugbo akpo ni. Ọkan ni sẹ, ọmwa ki sẹ, ọ ye giẹn. Ẹ te ima ne iran ru. Ẹ te ima ne iran ru. Ọma, wa ghẹ mu otọ na ni, ẹ i ra vbe iyuẹ la, ọ ma rẹn emwi ne ọ gie ra vbe iyuẹ yi. Wa o, ẹ werriegbe la ma. Ha? Ọ, tama ikọ wẹ. Ẹ mwẹ otọ wẹ iyare. Ọ họn mwẹ do ghe. A ma wẹ, urere tobọ wẹ zo khian. Ọ wẹ, ọnii vbe do ya ẹkpita wẹ ekputu, ọ ma gie ẹvbo eba, wa na wọn vbe ba vbiẹ vbiẹ nẹ. Ẹn, wa i du sa ne ọ do a viọ vbe aku ẹmwẹ. Ẹ? Gbẹgbẹ! Ẹ gbẹgbẹ! Ẹrẹ kpo vbe do ẹgbe. Ọ na wọn vbe ne ọ ma ma ne ovbi ẹ. Wa yi ma aro ẹrẹ ne odẹ ra, ọ do a viọ vbe abaku ẹmwẹ. Wẹ na ke ma gba. A wa kpiẹ ẹzọ kherhe, u rhie bu erha, u ya khama ẹn. A họn khua khu, u rhie bu erha, u ya khama ẹn. A tọlọ wọn, u rhie bu erha, u ya tama ẹn. Erha ifi ruẹ emwi, erha ọna sunu, erha agbukpoba, erha ma ye ọnrẹn, erha ọna ma vbọ na. Tama ẹn, ma te miẹn emwi rhọkpa. Ẹdẹ ọkpa khẹ ẹdẹ ọkpa nia, do ma he ta o, vbene ima rẹn vbe a lo vbe ke egbe, vbe a tama ẹn. Iye. Ha? Ma tama erha mwẹ emwi rhọkpa. Ma tama erha mwẹ rhọkpa. Vbene uwẹ ye na, na uwẹ ogho mu na. Ọni uwẹ, ma tama erha mwẹ rhọkpa. Iye mẹ. Ima tama erha la oghọghọ. La oghọghọ. Iye. Tama erha mwẹ rhọkpa. Iye. Ima tama erha mwẹ rhọkpa. Ọbọ la wẹ gbe. Ya gbo a. Ọbọ la ni ra je. Wẹ, gbogbo ọmọ wẹ chi yẹn viẹ, iye tobọ wẹ tobọ viẹ. Ima tama erha mwẹ rhọkpa. Ọbọ la wẹ gbe. Wẹ ni wẹ kiyan nọ, wa ho vbe a rrie ovbi erha vbe ya kpa mẹ wa. Vbene a miẹn wẹ, wẹ gbe ọkhi mẹ, wẹ na gbe vbe ọkhi wẹ. Ẹrẹ ne mẹ ye, ọ wẹ khian khin. Ọbọ la ẹrẹ gbe, ku ebu ya vbe agbọn. Osanobua, Osanobua kpa ye vbene ọmọ na hia ladian ẹre. A deghẹ rre agbọn, a deghẹ wu nẹ. Sakina. Tu wẹ ama. Eh? Sakina, ọ wẹ mẹ ne ọ ta. Ọ wẹ ama. Ọ wẹ. Ah, Sakina. Ọ wẹ ama. Ọ ama. Ọ ama. Unu ọ si ẹ, iye wa ọkpa kuma, idaira. Wọ si enu na ya, enu ya vbe gbuẹ wọ si ẹ, wẹ emwi esu vbe owa na, ya khama erha. Ha? Ya khama erha. Gbọgbọ. Iwe ni khama wẹ. Emwi ne ọ sunu owa na, ọ rre owa na. Emwi ne ọ vbe sunu owa na, ọ rre owa na dọ. Emwi ne vbe viẹ yi na. Ọ gha sunu vbe iso na. Ọmọ ẹdọ, emwi a sunu dọ, emwi a sunu mẹ. Dọwọ ni nọ, ẹ wa fẹ nu fiẹ. Ẹ wa ni sha wẹ gbe. Wa wa ma sọ. Yẹ ne ma ni sọ ni sẹ, ni ka bọ gbọnu ni vbe fiẹ. Agbẹ bu yara gbọn. Ọre ti ko yu ẹgbe. Mọ gba ra nọ ṣe. Aho wa ma ma sọ. Ma gele na egbe ma ra nẹ. ẹre, even na sọ na, na wa ye egbe nẹ, ọ wẹ ọse ma na, ọse ma na wọn yẹn lovbiẹ ke ne ẹdẹ ke gbe. Ẹmwata! Akede. Vbe ye mwẹ kete. Ọsakina. Sir. I werriegbe nọ wẹ. Wa kede. Vbe ye mwẹ kete na. Ne u gba nọ wẹ na. Iyuẹ. Iyuẹ ya miẹn. Ọsakina, ovbi igwe dia wa kede tama mwẹ. Vbe ye mwẹ kete. Ya mi je mwẹ. Vbene na miẹn, u ma ọnii otọ ẹmwata. Bẹ́ẹ̀ ni, ó dá wọn. Dá wọn. Wá jọ. Wẹ. Isianẹ. Yes. Ọsakina. Idọrọ okhuo, wa mẹ wẹ egbe vbe dee. Wa gba mu yan mu. Ọmọ ẹ fi ẹ, owó àfi ẹ bọ, wa lè bọ. Ẹ, wẹ kó padà mi. No problem. Rhie vbe mẹ, ya rhie vbe ẹre. Do rhie vbe mẹ o. Wẹ ebọdọ nọ a bọlẹ. Ya bọlẹ ebọdọ, I should boil it. Mẹ a bọlẹ ebọdọ, wa rrie o. A bọlẹ ebọdọ nọ. A ru miẹn wẹ ẹre na. Ere carpenter ne uwa vbe kẹnẹ na ga, uwa vbe gba nọ. Serious one. The same, the same, short man, short chair.